السلام عليكم الإخوان، mamec teǧǧam, mliḥ, kulci mliḥ؟ نتمنى إن شاء الله tirim marra mliḥ, ra kenniw u ra lɛaila nwem. Ijj n vidéo jdid nhar-a الإخوان, u ijj n vidéo, am rebda teggeɣ-d vidéo, ca n lmarrat teggeɣ-d vidéo ḍaruri ixeṣṣ ad nẓam, u ḍaruri ixeṣṣ ad lansiɣ, ḍaruri ixeṣṣ ad tessnem. Iḍenni الإخوان, iḍenni s tǧiret, tawagi cfict-a, ak tnayen ونص n tǧiret. Qeɛdeɣ-d zi nnaḍar, ufiɣ tnayen n yeḥramen, ijjen ɣas 10 snin, ijjen ɣas 12 snin. Ḍabbi am ijjen ɣas 10 snin, ijjen ɣas 12 snin. Lmuhim, qa ggiɣ-d vidéo qa tzamreɣ. Ufiɣ-ten msakin qqimen u ḥren. Ɣasen karru, yarru n uzzer d plastik. Ɣa 2:30 n tǧirt. Ɣa 2:30 n tǧirt, yarru n uzzer d plastik bac ad awyen i yemma-s d baba-s. Iḥramen-a wa qqan ca. Ɛemmas wa difen ad ɣan. 10 snin, 12 sna, ɛemmas wa difen ad ɣan. Rami sseqsiɣ ssabab i mim wa tifem ad ɣam, mim, lmufaja'a الإخوان. Akken wejjeɣ ak vidéo bac ad tzamem akken vidéo, ad tḥessem i vidéo, ad tessnem min dinni. السلام عليكم الإخوان، أقام. Min tjemɛem? Ha? U i plastik, mayemmi plastik? Ura d plastik tjemɛem? Subḥan. Akken rexxu wa teggwidem da s tǧirt, teggwam ɣa cḥal tsaɛet rexxu raja? 2:30 n tǧirt, wa teggwidem ca? Ha? Wa teggwidem akken wa ca n ijjen akken wa yessen di ṭumubil, qa rexxu lweqt tessagwad. Ha? Wa teggwidem, cḥal ɣac n ssna cek? Iwa i cek? 10 snin. Cek tuɣa meɛruf, cek mɛenni, ggin-ac vidéo mɛenni, yak? Aywa, wala, wa tuɣa kic wiǧǧi, yak? Wa teqqam ca ssnayen? Ura cek wa teqqad ca? Wa tudifem qaɛ ɣa tɣuri. Ura cek wa tudifem qaɛ ɣa tɣuri. Mayemmi? Iwa aqzin-nni yeggwa ak yumni. D wenni xawem iḥeṭṭen rexxu d aqzin-nni. Mim wa tudifem ɣa tɣuri tɣam, mayemmi? Ha? Lḥala lmadaniya wa ɣawem ca? Mayemmi, baba-c wa iggi bu lḥala lmadaniya? Mayemmi? Baba-c ma ihrec-nni? Baba? Wa. Yarreẓ-as uḍax qed yaddat waha. Mayemmi wa dawem iggi bu lḥala lmadaniya? Maca qa tak yemma-c rexxu, qa-hen jmiɛ. Aywa. Wa iggi bu lḥala lmadaniya, qa ixeṣṣ dawem igg lḥala lmadaniya bac kenniw ad teggem la carte xmini ɣa temɣam, ad teggem passeport, mara ca n ḥajet ad teggem, qa ixeṣṣ dawem igg, ḍaruri, win ad igg lḥala lmadaniya. Walakin s tǧirt ḥram, nex maca qa yessagwad ccɣel. Bac ad tuyam tnayt-wem am muqi kenniw d imeẓyanen, ad tjemɛem uzzer, plastik, winat ɣa lawriya. Mani traḥem qaɛ, mani? Ar pompe, mani tzedɣem? Rexxu traḥem x iḍan ar Ibarriqen. Tqeɛɛdem zeg Ibarriqen ar Azɣenɣen. Ad tehwam ɛawed x iḍan ɛawed. Ar Ibarriqen ɛawed. Cek qa da iciḍ cek. Wa, niɣ? Aywa, tufuha tiṭ-nnec. Maca da cwayt n yiḍes. Ixeṣṣ ad taɛqem waǧi min ɣa teggem qaɛ, rexxu qa taɛqem min ɣa taɛqem ɛad ḥat, ad truḥ. Mani ɣa traḥeḍ? Ad tehwid ɣa ccariɛ 20? Wac ad taɛqem? Aywa. Walakin ixeṣṣ ad tɣam. Ḍaruri ixeṣṣ ad tɣam. Waxxa ɣawem 10 snin, 12 snin, ixeṣṣ ad tɣam. Parce que xmini ɣa temɣam ad tendemmem. Ha? Tesrid-ayi cek? Tesrid-ayi niɣ lla? Mic d ac-qqan? Yusef. Mic d ac-qqan i cek? Yusef. Yusef. I cek? Muḥemmed. Walakin ixeṣṣ ad tɣam, Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, ixeṣṣ ad tɣam waxxa yammu, wa tejjam bu ixef-nwem, parce que xmini ɣa temɣam ad tendemmem. Ma tfuzem ma tɣam ca n ḥajet, tfuzem ma traḥem ɣa ca n umcan wa tzemmam. Fehmet? Kenniw rexxu ixeddmen x baba-c-nni? Nayt-wem? Wa. Cḥal tawim qaɛ i nnhar? 5000, 6000, 7000. Snayt-wem? 6000 snayt-wem? Wa. Aywa. Ca ticcem-as i baba-c niɣ yemma-c? Yemma. Yemma-c umi ticcem. Ṣafi, rexxu d kenniw i teffɣen txeddmem waha. Wa. Iwa, u mara wa teggwam bu s tǧirt aṭṭas wahi. Iwa wellah, s tǧirt wa teggwam ca aṭṭas. Purki rxu issagwad rḥal, fhemt? Issagwad rḥal, kenniw d imeẓyanen, ṣafi? Yalla, thella g ixef-nwem. Mara min ɣa teggem ixeṣṣa a t-tɣarem. Ṣafi? Ini-as i papa-c ad awem-yegg lḥala madaniya, bac xmi ɣa temɣarem ad teggem la carte, aṭas n leḥwayej i s-teggen s lḥala madaniya. Mara wa ɣarem bu lḥala madaniya, wa teggem walu. Ṣafi? Iwa yalla. Naqawm lixwan, zɛama msakin, jemmɛen plastique, jemmɛen uzzar. Bac ad awin i yemma-tsen, baba-s qa inna-c yehrec. Baba-c iɛerrez, yac? 3 n tǧirt, 2.5 n tǧirt. Neɛqeb-d ɣawem a lixwan, mic tuɣa teẓrim vidéo rxu ɛad, tuɣa teẓrim min nnan iḥenjan-a msakin, inna-c wa ɣaneɣ bu lḥala madaniya, u wa nudif bu ɣar ɛemmas, u di ǧǧa fayu di lwalidin-nnes. Lḥala madaniya ixeṣṣ ḍaruri, ixeṣṣ ad tiri, u ixeṣṣ ḍaruri ḥram-nni ad tiri, ad adfen ad ɣaren, am nihni, am iwdan, bac wa ad mɣan d lummiyin, niɣ ad mɣan wa ssinen walu, wa ǧǧi ma yesɣikken. Mic teẓrim a lixwan, tnayen n yeḥramen, ggwan ɣar 2.5 n tǧirt, bac ad jemɛen uzzar, u ad awin i yemma-tsen, niɣ d baba-tsen, inna-c qa yehrec, iɛerrez. Iḥramen a lixwan ttasen-d zeg barra qa nxiḍan, ar azɣen ɣan, ggwa tjarra n karru, jemmɛen uzzar. Ad kemmren ak trata, 4, ak 4, taḥt reggwaḥen. Hekkwan ɛawed xiḍan zeg uzɣen ɣan, ar ibarriqen. Ncuf ixten ɣar 2.5 zeg uzɣen ɣan, ɣar tmeḍri n Sidi Ḥmed Uɛebdesslam, mecḥar ɣa kken ar ibarriqen xiḍan. Ɣar 2.5. Ɛad inna-yi ɛad, qa teẓrim-nni di vidéo, inna-yi nna ḥa negg ɛad ij n ddura ssmana, iqa inna-yi nkessix, nni ɛad i ɣa nehwa ɛad. Itsemma ak 5 n ṣṣbeḥ, niɣ d 4.5, niɣ 5 n ṣṣbeḥ i ɣa yawḍen ɣar haddart bac ad ṭṭsen. Wa ǧǧi bu d rmunkar a lixwan. Tabrat a s-skkiɣ i lwalidin-nsen mara ẓrin vidéo-ya. Ruḥet sɣam tarwa-nwem, teggem lḥala lmadaniya. Lḥala lmadaniya qa ḍaruri. Lɛaila bla lḥala lmadaniya, qa xmi wa ǧǧi bu lɛaila, xmi. Ruḥ sɣa tarwa-nnec. Waxxa ɣasen 10 snin, 10 snin teɛdu lweqt, walakin qa dinni di ɣala, dinni hada ḥad yadfa di ɣa, rxu waxxa tekwsad, ad traḥed ad tɣad. Wa ǧǧi bu rḥami 10 snin, niɣ 12 snin, qa ɣas l'avantage ɛad, bac ad iɣar uḥenjar. Qqimen da iḥramen a lixwan, ziǧ-sen-ayi, tuɣa ggiɣ-asen amarni, wa ǧǧi bu necc i sen-iggin ij n vidéo, ij umeddukel-inu tuɣa igga-asen vidéo, tuɣa ggiɣ-ten g ij la page n Facebook. Umbeɛd tuɣa steqsiɣ-ten, nniɣ-asen, iwa ma ira ɣa tḥedd, ma, inni ira ɣa neččan sebɛa n yewdan, i d-ira ɣa n yemma, ɛawnent-t. Iwa nniɣ-as lḥemdulillah, rami s d-ira ɣa n yewdan, ɛawnent-t. Nniɣ-asen walakin, xmi nniɣ a traḥem, inim-as i baba-c, akken i wis sidfa di ɣa, ad tɣam, ad awem-igg lḥala lmadaniya, ixeṣṣ wa tɣimim bammu, teggwam ad iṭṭrem. Ur xedmet a lixwan ma ṭṭaḥ s tǧirt wahani. Win i ɣa ijemɛen uzzar nihni, mim wa sekkin tarwa-nsen s wass. S wass yas cḥal ay zi 7 n ṣṣbeḥ ar 6 uɛecci, niɣ 7 uɛecci. Netta d s wass. Ma yemmi zeɛma ar ṭṭram i d-ɣa yasen nihni ad jemɛen uzzar d plastique. Qa s wass qa dayes lbaraka. Zi 6 n ṣṣbeḥ, zi 7 n ṣṣbeḥ ar 6 uɛecci, cekka txeddmed, ad tjemɛed uzzar. Iḥramen imeẓyanen a lixwan, qa ẓrim d imeẓyanen. Qa dinni lwuḥuc lbacariya, inni wa yettsedḥin. Qa tessnem nni hna ra ma nniɣ. Wen ci qqimen da iḥramen, nniɣ-as ad ggiɣ ij n vidéo, ɣa nṣaṣṣaɣ, walakin ad ẓan lwalidin-nsen, lwalidin-nsen wa nessin xca, ij uma tettaṣel dak i yemma-s, walakin ur ttwassen xca illa wa ɣasen bu lḥala lmadaniya, wa ɣas ttwassen ɣir illa wa qqan ca. Tettaṣel dak i yemma-s, tenna-yi, qqan-c d yemma-s, qa wa ɣaneɣ ca, qa ma yemmi-s purki tuɣa Amɣar-nni ssuren-as mayemmi iḥenjaren imeẓyanen zeɛma i n ɣa sekken s ǧirt ad xedmen ad jemɛen uzzar. Qa wa ɣarneɣ ca, qa bas yarreẓ, qa nihni xeddmen, nexx wa xaneɣ ixeddmen. Lmuhim, indum ɣa iniɣ ij lḥala yurta laha, walakin wa ǧi bu yammu, bac ad tɣamaḍ zi tarwa-nnem ɣar 3, 4, 5 n ṣṣbeḥ, bac ad awin 100 duru, nec ttawin 7000, 6000, 140, 120 i ttawin, 6000, 7000 i ttawin. I ttawin bac ad awin yemma-tsen. Ḥaṭ ɣamaḍ s tarwa-nnem x 6000. Iwa ad raḥen s wass beɛda. Lḥemdullah. Ad raḥen s wass, ad xedmen. Nniɣ-am zi 7 n ṣṣbeḥ ar 26, tad s wass, tfuct. Beɛda, beɛda tfawt, beɛda. Iwa di tram msakin tekken deg izubax, tekken deg win ad asen-yewqeɛ ca n ḥaja. Warda lixwan, tmenniɣ ad tiri iɛjeb-awem vidéo, tmenniɣ tabrat i tewwḍ lwalidin-nsen, ruḥ sɣam tarwa-nwem, ruḥ ggem lḥala lmadaniya-nwem, bac wa tḍeyyɛem tarwa-nwem. Qa mara qqimen ammu, ad tḍeyyɛem tarwa-nwem s ufus-nwem. Yalla lixwan, iɛjeb-awem vidéo, ggem ca n like, niɣ ca commentaire, ic namk-nni, warda awem-iniɣ ssalamu ɛlikum, ar ca n vidéo nneɣni, in ca Llah.